La vapeur s'élevait comme un voile de secret. Épaisse et suffocante. Quand les mots de Pierre ont jailli, j'ai aimé un homme. Une fois. Et ça m'a brisé. Mon cœur a cogné si fort que j'ai cru qu'il allait éclater le silence du sauna. Et dans ce brouillard, nos regards se sont croisés en pas comme paire d'amis et amis, mais comme deux âmes nues. Enfin. 3 secondes plus tard, j'ai su que ma vie basculait. Irrémédiablement. Dans un tourbillon d'amour interdit et de trahison qui allait tout emporter. Je m'appelle Nicolas. Et jusqu'à cette nuit d'août 2023. Ma vie à Paris était un tableau idyllique. Peint aux couleurs vives d'une jeunesse insouciante. 25 ans. Un petit appartement haussmannien dans le Marais. Un job de graphiste freelance qui me laissait assez de temps pour flâner le long de la Seine. Un café noir à la main et des écouteurs diffusant du jazz américain, ce jazz qui me faisait rêver d'un New York fantasmé. Même si je n'y avais jamais mis les pieds. J'étais gay. Assumé depuis l'université. Avec une série de flirts éphémères, des beaux gosses au sourire carnassier dans les bars de la rue des Archives. Des nuits torrides qui s'achevaient au petit matin dans des draps froissés. Mais rien de profond. Rien qui accrochait l'âme. Pas encore. Martin était mon encre. Nous nous étions rencontrés à la Sorbonne. En première année de lettres. Deux provinciaux éblouis par les lumières de la capitale. Lui, originaire de Lyon. Avec ses cheveux châtains en bataille et son rire contagieux qui transformait les soirées pluvieuses en fêtes improvisées. Martin. Hétéro pur jus. Le mec qui collectionnait les conquêtes féminines comme des trophées. Mais qui, avec moi, partageait des confidences d'une intimité presque fraternelle. T'es mon frère de cœur. Nico, me disait-il souvent. Une bière à la main. Affalé sur mon canapé. Nous passions nos week-ends à vélo le long des quais. À débattre de Sartre ou de films de Woody Allen, ces histoires new-yorkaises imprégnées d'une mélancolie romantique qui nous faisaient nous sentir plus grands que nos petites vies. C'est Martin qui avait insisté pour ce week-end à Deauville. Allez. Mon vieux. On se fait un break. Mon père loue une maison là-bas chaque été. Sauna privé. Plage. Et pas de touristes envahissants. Pierre, son père, était ce genre d'homme que l'on remarque sans effort, la cinquantaine élégante. Des tempes grisonnantes. Un costume sur mesure même en vacances. Et une voix grave qui commandait le respect sans hausser le ton. Veuf depuis 10 ans, la mère de Martin emportée par un cancer fulgurant. Il dirigeait une galerie d'art à Paris. Spécialisée dans les expressionnistes américains. Pollock. Rothko. Ces toiles tourmentées qui hurlaient leurs couleurs sur les murs immaculés de son espace rue de Rivoli. Pierre était distant. Presque froid avec moi lors de nos rares rencontres familiales, un hochement de tête poli. Hein, comment vas-tu? Nicolas, distrait. Je le voyais comme un pilier inébranlable. Un père modèle que Martin idolâtrait en secret. Le voyage en train avait été joyeux. Nous deux dans un compartiment bondé. Riant de tout et de rien. Deauville nous avait accueillis avec son vent iodé. Ses villas normandes aux volets bleus. Et cette maison isolée au bord des dunes. Un havre de bois et de verre face à l'océan. Pierre nous avait rejoints le vendredi soir. Débarquant de sa berline noire avec une caisse de vin bordelais et un sourire fatigué. Profitez. Les garçons. Moi. Je vais me détendre au sauna après le dîner. Martin avait haussé les épaules, papa est comme ça. Il aime son rituel. Allez. On va à la plage. La nuit du samedi. L'air était lourd d'humidité. L'orage menaçant au loin. Martin. Épuisé par une journée de surf ratée.
s'était écroulé tôt. Moi. Insomniaque chronique. J'avais erré dans la maison. Pieds nus sur le parquet craquant. La porte du sauna. Entr'ouverte. Laissait filtrer une lueur orangée et une bouffée de chaleur étouffante. J'ai hésité. Puis poussé le battant. Pierre était là. Assis sur le banc du haut. Torse nu. Une serviette nouée bas sur les hanches. Ses épaules larges. Marquées par les ans mais encore musclées. Luisaient de sueur. Il a levé les yeux. Surpris. Mais sans gêne. Nicolas. Insomnie? Rejoins-moi. Si tu veux. Ça aide à vider la tête. J'ai obéi. Presque hypnotisé par l'atmosphère, la vapeur qui dansait comme des fantômes. Le crépitement discret des pierres chaudes. Le silence rompu seulement par nos respirations syncopées. Je me suis assis en face de lui. En slip de bain. Sentant la chaleur mordre ma peau. Nous avons parlé du beau temps. De l'exposition Rothko que Pierre montait pour l'automne, ces abysses de couleurs qui, selon lui, capturaient l'âme humaine dans sa plus brute vulnérabilité. Puis, le silence s'est installé. Lourd. Chargé. C'est là qu'il a lâché ces mots. Comme un aveu arraché à la nuit, j'ai aimé un homme. Une fois. Et ça m'a brisé. Le choc m'a cloué sur place. Pierre? L'homme de fer? Le veuf stoïque? Ses yeux. D'habitude si froids. Brillaient maintenant d'une humidité qui n'était pas que sueur. Il a poursuivi. La voix basse. Haché par l'émotion, c'était il y a 30 ans. À New York. J'y étais pour un stage à la MoMA. Lui s'appelait Alex. Un peintre raté avec des yeux verts et un rire qui faisait fondre les hivers. On s'est rencontrés dans un bar de Greenwich Village. Un de ces endroits où les âmes perdues se cherchent dans la fumée des cigarettes. Il m'a appris à embrasser sans honte. À faire l'amour comme si le monde allait s'effondrer demain. Mais j'ai fui. Nicolas. J'ai fui parce que j'avais peur de ce que ça faisait de moi. Peur de trahir la vie que j'avais promise à ta mère. À Martin. Ces mots coulaient comme la sueur sur sa poitrine. Et je buvais chaque syllabe. Fasciné. Terrifié. Pour la première fois. Je voyais Pierre non comme une statue. Mais comme un homme fracturé. Un Rothko vivant avec ses couches de douleur superposées. Et toi, a-t-il murmuré soudain. Son regard plongeant dans le mien. Toi. Avec tes yeux qui voient trop loin. Qu'est-ce qui te hante? J'ai balbutié quelque chose sur mes amours fugaces. Sur cette solitude qui me rongeait malgré les corps qui passaient. Puis, sans que je comprenne comment, sa main a effleuré mon genou, un geste fugace. Électrique. Le sauna semblait rétrécir autour de nous. La vapeur nous enveloppant dans un cocon interdit. Cette nuit-là, nous n'avons pas franchi la ligne. Mais le lendemain, tout a basculé. Martin était parti tôt pour une balade à vélo avec des amis locaux. Nous laissant seuls dans la maison. Pierre m'a trouvé dans la cuisine. Torse nu après une douche. Et son regard a changé, plus affamé. Plus vulnérable. Viens avec moi à la plage, a-t-il dit simplement. Nous avons marché en silence sur le sable frais. L'océan rugissant comme un avertissement. Là, assis face aux vagues. Il a pris ma main. Je ne sais pas ce que je fais. Nicolas. Mais depuis hier. Je ne pense qu'à toi.
C'est fou. C'est mal. Et pourtant, ça me rend vivant. Le baiser est venu naturellement. Salé par l'air marin. Urgent comme une tempête longtemps contenue. Ses lèvres, rugueuses d'expérience. Contre les miennes. Douces de jeunesse, ses mains. Fortes. En serrant ma nuque avec une tendresse qui m'a fait trembler. Nous nous sommes aimés là. Derrière les dunes. Dans un abri de joncs. Avec la fureur de l'océan pour seul témoin. Son corps. Marqué par les ans mais si vivant. Contre le mien, c'était une danse de contraste. De générations qui se heurtent et s'unissent. Pour la première fois. Je me suis senti vu. Vraiment vu. Au-delà des apparences. Pierre murmurait des mots en anglais. Des bribes de poèmes beatniks appris avec Alex, We Were Together. He forget the rest. Et moi. Je me perdais en lui. Oubliant Martin. Oubliant Paris. Oubliant tout. Les jours suivants ont été un tourbillon. Retour à la capitale. Martin inconscient de tout. Nous jonglant entre nos vies parallèles. Pierre m'invitait à la galerie sous prétexte de conseils artistiques. Et là. Entre les toiles hurlantes. Nous volions des moments, un baiser volé dans l'ombre d'un Rothko. Une caresse furtive lors d'un vernissage. Nos nuits étaient des fugues chez lui. Dans son appartement cossu du 7e arrondissement. Où les draps de lin sentaient le santal et l'interdit. Il m'initiait à une sensualité mûre. Patiente. Où chaque toucher était une confidence. Tu es ma renaissance. Nico, soufflait-il. Ses doigts traçant les contours de mon dos comme un peintre sur une toile vierge. Et moi. Je lui offrais ma fougue. Ma soif d'absolu. Lui rappelant que l'amour n'avait pas d'âge. Seulement des âmes affamées. Mais l'ombre de Martin planait. Il remarquait mes absences. Mes regards distants. T'es bizarre ces temps-ci. Mec. Une nouvelle conquête, riait-il. Sans se douter. Je culpabilisais. Déchiré entre la loyauté fraternelle et cette passion qui me consumait. Pierre. Lui. Lutter contre ces démons, je ne veux pas détruire mon fils. Mais te perdre. Ce serait mourir une seconde fois. Nos conversations. Tard le soir. Étaient des cathédrales de mots sur la peur de l'acceptation. Sur la société française si tolérante en surface mais si impitoyable en privé. Sur ces amours gays qui, même au XXIe siècle, portaient encore le stigmate du secret. Le premier craquement est survenu fin septembre. Martin m'avait traîné à une soirée chez des amis communs. Un loft animé du canal Saint-Martin. Pierre était là. Incognito parmi les invités, un collègue de galerie. Avait-il prétexté? Nos regards se croisaient comme des éclairs. Et quand Martin s'est éclipsé aux toilettes. Pierre m'a glissé un mot, rejoins-moi dehors dans 5 minutes. Derrière le bâtiment. Dans l'ombre des péniches. Nous nous sommes embrassés avec désespoir. Nos corps pressés l'un contre l'autre. Mais un bruit de pas, Martin. Revenant plus tôt. Nous a surpris. Le monde s'est figé. Son visage? D'abord incrédule. Puis déformé par la rage, putain. Nico? Avec mon père? La gifle est venue vite. Ma joue brûlante sous sa paume. Traître! T'es qu'un sale pervers, a-t-il hurlé. Les larmes aux yeux. Pierre a essayé d'intervenir. La voix brisée, fils. Écoute-moi. Mais Martin a fui.
Sautant dans un taxi, nous laissant seuls dans la nuit parisienne. Le canal reflétant nos silences coupables comme un miroir brisé. Les jours suivants ont été un enfer pavé de regrets et de silences assourdissants. Martin avait coupé les ponts, pas un appel. Pas un message. Son profil Instagram, que nous avions partagé pendant des années en stories complices, était maintenant un désert de photos solitaires lui à Lyon. Chez sa tante. Le regard hanté par une trahison qu'il ne digérait pas. J'ai tenté de l'approcher. Bombardant son téléphone de SMS suppliant, « Laisse-moi t'expliquer. C'est plus compliqué que tu crois. » Rien. Pierre, lui, s'était retranché dans sa galerie. Annulant nos rendez-vous avec des excuses laconiques, pas le moment. Nico. Il faut laisser le temps. Mais le temps, ce traître, n'apaisait rien, il creusait seulement le vide. Je me noyais dans le marais. Hanté par les fantômes de nos trois. Les bars où Martin et moi avions ri jusqu'à l'aube me semblaient maintenant des mausolées. Un soir, ivre de vin rouge solitaire, j'ai erré jusqu'à la Seine, m'asseyant sur un banc près du pont des Arts. Les cadenas d'amour. Ces reliques kitsch des passions touristiques. Teintaient doucement dans le vent. J'ai pensé à Pierre. À son corps contre le mien. À la façon dont il murmurait « Je t'aime » avec une gravité qui faisait fondre mes défenses. Était-ce de l'amour? Ou juste l'ivresse d'un interdit? Et Martin, mon frère de cœur. Comment réparer l'irréparable? Pierre m'a retrouvé là. Comme par magie ou peut-être par un de ces hasards parisiens qui font la ville. Il s'est assis à côté de moi. Son manteau sombre se fondant dans la nuit. Je l'ai vu hier. Il refuse de me parler. Mais il a dit. Il a dit que tu l'avais trahi en premier. Sa voix était un fil tendu. Prête à rompre. J'ai éclaté en sanglots. Les premiers depuis l'enfance. Et il m'a pris dans ses bras. Là. En public. Indifférent aux passants. On va s'en sortir. Mon amour. Ensemble. Ce mon amour a été une bouée. Et nous sommes rentrés chez lui. Où la nuit a été une guérison charnelle, des caresses lentes. Des mots chuchotés. Une union qui défiait le chaos. Mais le conflit couvait. Pierre m'a confié ses peurs, j'ai perdu Alex parce que j'ai fui. Avec toi. Je refuse. Mais Martin. Il est ma chair. Nico. Si je dois choisir. Il n'a pas fini. Mais le sous-entendu m'a transpercé. Nos amours sont devenus clandestines. Volés dans des hôtels discrets du quartier latin. Où nous nous échappions comme des amants d'un roman de Gide. Là. Entre les murs lambrissés. Pierre se livrait entièrement, il me racontait son mariage. Un compromis pour rentrer dans le rang. Sa solitude après la mort de sa femme. Ces années où il avait étouffé son désir sous des couches de respectabilité. Les Américains. Dans leurs films. Ils font de l'amour une rébellion. Ici. En France. On le vit en silence. Comme un vin qu'on savoure seul. J'adorais quand il glissait ses références yankees. Vestige de son passé new-yorkais aux ses nuits à voir Brokeback Mountain en boucle. Se demandant les si. Pourtant. La culpabilité rongeait. J'ai décidé d'affronter Martin seul. Un après-midi pluvieux. J'ai pris le TGV pour Lyon. Frappant à la porte de son appartement exigu près de la Pardieu. Il m'a ouvert. Les traits tirés. Une barbe naissante masquant à peine sa douleur.
Qu'est-ce que tu fous là, a-t-il grogné. Mais il m'a laissé entrer. Assis sur son lit défait. Entouré de livres de philo en désordre. J'ai tout déballé, la nuit du sauna. L'aveu de Pierre. La passion qui avait suivi comme une lame de fond. C'est pas une passade. Martin. C'est profond. Et je sais que ça te blesse. Mais je t'aime toujours. Comme un frère. Il a écouté. Les poings serrés. Puis explosé, un frère? T'as baisé mon père. Nico. Le mec qui m'a élevé seul. Qui a sacrifié sa vie pour moi. T'es qu'un opportuniste. Un gamin qui joue avec le feu. Les mots fusaient comme des coups. Et quand il a ajouté « Papa est vulnérable depuis maman ». Tu profites de lui, j'ai senti le sol se dérober. Était-ce vrai? Pierre? Avec ses silences? Ses doutes, où étais-je son sauveur? Ou son bourreau? Martin m'a viré. Claquant la porte, ne reviens pas. Jamais. De retour à Paris. Anéanti. J'ai confronté Pierre. Dans son bureau de la galerie. Entouré de toiles tourmentées. Je lui ai jeté mes doutes, est-ce que je te fais du mal? Est-ce que c'est juste une façon de revivre Alex? Il a pâli. Puis m'a attiré contre lui. Ses lèvres sur mon front. Non. Nico. Avec Alex? C'était de la jeunesse. Du feu de paille. Avec toi. C'est un foyer. Mais Martin a raison sur un point, je suis vulnérable. Et toi? Tu es ma force. Nous avons fait l'amour là. Sur le tapis persan. Au milieu des chefs d'œuvre. Comme pour sceller notre pacte. Ses mains. Expertes. Exploraient chaque courbe de mon corps avec une révérence qui me faisait me sentir précieux. Irremplaçable. Reste, murmurait-il. Et je restais. Oubliant le monde. Le haut de la vague est arrivé en novembre. Lors du vernissage de l'exposition Rothko. La galerie bruissait d'une foule chic, critique d'art en smoking. Collectionneurs new-yorkais aux accents traînants. Flash des photographes. Pierre. Rayonnant en costume bleu nuit. Prononçait son discours d'ouverture, ces toiles ne sont pas des abstractions, ce sont des confessions. Des abysses où l'on plonge pour renaître. Son regard cherchait le mien dans la salle. Et quand il a conclu par l'amour. Même caché. Illumine les ombres, j'ai su qu'il parlait de nous. Martin était là. En bout de salle. Silhouette sombre et tendue où il avait répondu à l'invitation par courtoisie. Mais son visage était un masque de pierre. La soirée s'est éternisée en after-party. Champagne coulant à flots. J'ai évité Martin. Me fondant dans les conversations sur l'art contemporain. Mais vers minuit. Alors que la foule se dispersait. Il m'a accosté près des toiles, félicitations à papa. Il a l'air heureux. Sa voix était neutre. Presque douce. J'ai hoché la tête. Le cœur battant. Martin. Il m'a coupé, pas ici. Viens dehors. Sur le trottoir mouillé de la rue de Rivoli. Sous la lueur des réverbères. Il a allumé une cigarette, un vice rare pour lui. J'ai réfléchi. Ça fait mal. Putain. Ça fait mal de te voir comme ça avec lui. Mais. Papa sourit de nouveau. Et toi? T'es pas un monstre. Juste un mec qui aime mal. Les larmes ont coulé. Et nous nous sommes enlacés.
Maladroit. Fraternel. Pardon? Frangin, ai-je murmuré. Pardon pour tout. Il a ri. Un rire cassé, on va y aller doucement. Mais si tu le fais souffrir, je te casse la gueule. Ce moment? Cette réconciliation naissante sous la pluie fine était un baume. Pierre, nous rejoignant, a vu la scène et s'est figé. Puis a souri un vrai sourire. Libéré. Pourtant, le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. 2 semaines plus tard, Pierre s'est effondré lors d'un dîner chez nous trois ou une tentative timide de normalité. Pasta maison et vin italien. Il s'est plié en deux. Le visage blême, c'est rien. Juste une indigestion. Mais les examens ont révélé le pire, un cancer du pancréas. Stade avancé. Détecté trop tard. Héritage de maman, a-t-il blagué sombrement. Mais ses yeux trahissaient la peur. Martin et moi, unis dans l'effroi, avons veillé à son chevet à l'hôpital Necker. Nos mains se frôlant parfois en un pardon muet. Les mois d'hiver 2023 à 2024 se sont mués en un kaléidoscope de chimio et d'espoir ténu. L'hôpital, avec ses couloirs aseptisés et son odeur de désinfectant, est devenu notre nouveau foyer, un trio improbable soudé par l'adversité. Pierre, amaigri mais toujours élégant dans ses pyjamas sur mesure. Gardez son humour yankee, si je dois partir, au moins ce sera avec style. Comme dans un film de Scorsese. Martin, transformé par la peur de la perte, passait ses nuits à lire à voix haute des extraits de Kerouac. Ces road trips américains qui avaient bercé l'enfance de son père. Moi, je dessinais des croquis de Pierre. Ses traits creusés par la maladie mais illuminés par un amour que rien n'effaçait. Nos soirées, quand les visites s'allongeaient, étaient des bulles de tendresse. Martin feignait l'ignorance. Mais il savait et tolérait. Un soir, alors qu'il somnolait dans le fauteuil, Pierre m'a attiré sur le lit étroit, viens près de moi. Sa main, veineuse et froide, a glissé sous ma chemise, traçant des cercles lents sur ma peau. J'ai peur. Nico. Peur de te laisser. Nos lèvres se sont effleurées. Un baiser chaste, presque spirituel, chargé de tous les non-dits. Martin s'est réveillé. Nous a vus. Et au lieu de la rage, il a simplement détourné le regard, prenez soin l'un de l'autre. C'était sa bénédiction. Tacite. Durement gagné. Dehors. Paris hibernait sous une neige rare. Romantique comme dans un conte de fées. Nous sortions Pierre en fauteuil roulant. Emmitouflé. Pour des promenades le long des Champs-Élysées illuminés. Les vitrines de Noël scintillaient. Et Pierre commentait, regardez ces lumières comme nos vies. Fragiles mais éclatantes. Martin et moi poussions le fauteuil à tour de rôle. Riant de nos maladresses. Partageant des anecdotes d'enfance. La maladie, cette ombre, nous avait forcés à une intimité nouvelle, des dîners à emporter dans la chambre d'hôtel voisine. Où Martin draguait des infirmières pour nous changer les idées. Et où Pierre et moi volions des regards complices. Mais le conflit renaissait par vagues. Un après-midi. Lors d'une rémission apparente. Pierre a insisté pour rentrer à la maison. Je veux peindre. Une dernière fois. Dans son atelier au-dessus de la galerie. Entouré de toiles inachevées. Il m'a demandé de poser nu-haut pour l'art. Mon amour. J'ai obéi. Vulnérable sous son regard fiévreux.
Son pinceau dansait sur la toile, capturant non mon corps, mais mon âme, des traits fluides, des ombres tendres. Une explosion de bleu et dehors rappelant Rothko. Martin, entrant sans frapper, a vu la scène, moi. Nu et offert. Pierre absorbé dans sa création. La jalousie a flambé, c'est quoi? Ça? Tu le transformes en muse. Papa? Et moi? Je suis quoi? La dispute a éclaté. Violente? Des mots comme des lames, Martin accusant Pierre de l'abandonner pour un amant de passage. Pierre rétorquant que l'amour n'était pas une possession. Je me suis rhabillé en hâte. Médiation impossible. Et suis parti sous la pluie. Courant jusqu'au Louvre pour me perdre dans les salles des impressionnistes, ces touches légères qui contrastaient avec le poids de nos drames. Plus tard. Pierre m'a appelé, il a raison. Nico. Je l'ai négligé pour nous. Mais ne pars pas. S'il te plaît. J'ai pardonné. Comme toujours. Car l'amour se fout. Efface les failles. Le printemps apporta un sursis cruel, les métastases ralentissaient. Et Pierre put voyager. New York, a-t-il décrété. Pour boucler la boucle. Martin. Réconcilié à sa manière. Nous accompagna à un voyage expiatoire. Financé par la vente d'une toile. L'aéroport Charles de Gaulle. Bondé de Parisiens pressés. Nous vit embarquer comme une famille recomposée. À Juevka. L'air saturé d'odeurs de hot-dog et de béton. Pierre s'est illuminé, ça sent la liberté. Nous avons arpenté Manhattan comme des pèlerins, Central Park sous les cerisiers en fleurs. Où Pierre m'a embrassé ouvertement. Indifférent aux joggeurs, Greenwich Village. Ces bars historiques où il raconta Alex à Martin. Qui écouta. Blême mais attentif, le MoMA. Où Pierre pleura devant une Rothko. Murmurant, c'est nous. Là-dedans au chaos et beauté. La nuit. Dans notre suite de l'hôtel Chelsea, ce sanctuaire des artistes torturés. L'amour fut une célébration. Pierre et moi. Enlacés sous les draps usés par Dylan Thomas. Faisions l'amour avec une urgence douce. Ses gémissements étouffés par l'oreiller. Martin. Dans la chambre voisine. Feignait le sommeil. Mais le lendemain. Au petit déjeuner. Il lâcha, je vous ai entendu. C'est bizarre. Mais ça vous rend heureux. Et ça. Je le respecte. C'était le pic de notre humanité, 3 hommes. Unis par le sang et le cœur. Naviguant l'interdit vers une acceptation fragile. Pourtant. La trahison guettait. De retour à Paris. Un appel anonyme, une ancienne assistante de Pierre. Jalouse de notre idylle. Avait vendu des ragots à un tabloïd People. Le galeriste veuf et son jeune amant, scandale rue de Rivoli. Les photos volées nous 3 à New York. Mais avec des légendes vicieuses explosèrent sur les réseaux. La galerie fut assaillie de curieux malsains. Les clients se firent rares. Pierre. Brisé. Hurla, qui a fait ça? Martin. Dis-moi que ce n'est pas toi. La suspicion s'installa, Martin. Avait-il parlé dans un moment de faiblesse? Jamais, jura-t-il. Mais le doute empoisonna tout. Le climax survint un soir de juin. Lors d'une confrontation familiale forcée. Dans l'appartement de Pierre. Sous les plafonds haussmanniens craquelés par l'humidité. Les voix montèrent en crescendo. Martin. Accusé. Explosa, c'est vous qui trahissez tout. Papa. T'as caché ta vie pour moi.
Et maintenant tu parades avec Nico comme si j'étais invisible. Pierre. Pâle comme un spectre. Rétorqua, j'ai caché pour te protéger. Pas pour te priver. Et Nicolas m'a sauvé. Fils. Il m'a rendu à la vie. Moi. Au milieu. Je plaidais, on est une famille. Bordel. Arrêtez de nous déchirer. Les cris culminèrent en un silence lourd. Rompu par la toux de Pierre une quinte violente. Sanguine. L'ambulance nous emporta dans la nuit. Sirène hurlant comme un deuil anticipé. À l'hôpital. Le verdict, récidive foudroyante. Martin. Effondré. Pris ma main, pardon. J'ai eu peur de te perdre. Tous les deux. Pierre. Relié à des machines. Souris faiblement, c'est l'amour qui compte. Le reste. Fumée. L'été 2024 fut un long adieu. Rythmé par les bips des moniteurs et les visites furtives des amis. Pierre. Cloué à son lit. Dictait ses dernières volontés, la galerie à Martin. Ses croquis à moi pour que tu te souviennes de nous. Tels que nous étions. Nos moments intimes. Volés aux horaires des infirmières. Étaient des poèmes charnels, ses doigts faibles entrelacés aux miens. Des baisers qui goûtaient le sel des larmes. Tu m'as appris à aimer sans peur, murmurait-il. Et je répondais, et toi? À vivre pleinement. Martin. Transformé en pilier. Gérait tout, les factures. Les appels. Les nuits blanches. Je l'aime. Ton père lui avouait je un soir. Dans le couloir éclairé au néon. Il hocha la tête, je sais. Et moi. Je vous aime tous les deux. C'est con. La ville. Indifférente. Continuait son ballet, les terrasses bondées du Marais. Les amants qui s'embrassaient sans savoir leur chance. Nous sortions Pierre en fauteuil pour des escapades, un pique-nique au jardin des Tuileries. Où il nous raconta des blagues yankees sur la mort comme dans The Big Sick. On rit pour pas pleurer. Martin riait jaune. Moi jaune vif. Et Pierre? Triomphant. Nous unissait dans l'absurde. Mais la trahison du tabloïd persistait comme une écharde, Pierre. Parano. Fouillait les mets. Suspectant tout le monde. Et si c'était toi? Martin? Pour me punir, accusa-t-il un jour. Délirant sous la morphine. Son fils? Blessé. Répliqua, jamais. Papa. Jamais pour ça. Le doute s'insinuait. Fissurant notre fragile trêve. Un après-midi doux. Caniculaire. Pierre demanda une sortie exceptionnelle, le sauna de Deauville. Pour clore le cercle. Martin et moi. Complices. Organisâmes le voyage en ambulance privée, un caprice coûteux. Mais nécessaire. La maison normande. Inchangée. Nous accueillit comme un souvenir vivant, les dunes blondes. L'océan murmurant des promesses. Nous installâmes Pierre dans le sauna. Adapté avec un banc bas. La vapeur adoucie pour sa fragilité. Assis en cercle, moi à sa droite. Martin à sa gauche. Nous parlâmes des débuts, la nuit fatidique. L'aveu. Le baiser sur la plage. C'était là que tout a commencé, dit Pierre. Sa voix un fil ténu. Et ici? Que ça finit. Mais beau? Non. Les larmes coulèrent. Mêlées à la sueur. Martin. Brisant le silence? Confessa, j'ai parlé à une journaliste. Une fois.
Pas pour détruire. Juste pour comprendre. Pardon? Papa. Pardon? Nico. La révélation frappa comme un raz-de-marée, la trahison venait de lui. Impulsé par la douleur. Non la malveillance. Pierre, au lieu de la colère, tendit la main, mon fils. Tu as voulu la vérité. C'est courageux. Nous nous embrassâmes pas charnellement, mais familialement. Un trio scellé dans le pardon. Cette nuit-là, dans la maison endormie, Pierre et moi partageâmes un dernier amour, tendre, lent. Ses souffles saccadés contre mon cou. Merci d'avoir été mon printemps, chuchota Théil. Et je sanglotai, et toi? Mon éternel. De retour à Paris. Le déclin s'accéléra. Septembre apporta les feuilles mortes et les adieux. Pierre organisa son départ comme une exposition finale, lettre cachetée pour nous. Une toile inachevée en moi nu. Auréolée de lumière. Avec en fond une silhouette floue de Martin. Pour que vous vous souveniez, l'amour uni ne divise pas. Les amis défilèrent, galeristes émus. Artistes bohèmes. Même l'ex-assistante repentante. Martin et moi veillions. Alternant shift. Nos conversations nocturnes tissant un nouveau lien, t'es pas juste l'amant de papa. T'es mon frère. Pour de vrai, me dit-il un soir. Et je crus enfin à la rédemption. Le 15 octobre. Sous un ciel d'automne pluvieux. Pierre s'éteignit paisiblement. Sa main dans la mienne. Martin de l'autre. Je vous aime, fut son dernier souffle. Et le monde s'effaça. L'hôpital. Froid. Nous cracha dehors comme des coquilles vides. Martin et moi. Hébétés. Marchâmes jusqu'à la Seine. Jetant des cailloux dans l'eau noire. Il nous a légué ça, dit-il. Désignant la ville scintillante. Une vie à assumer. Sans regret. Les funérailles. Au Père Lachaise. Furent un hommage vibrant, discours sur Rothko. Lecture de Ginsberg. Une foule de couleurs vives comme ces toiles. Martin prononça l'éloge, mon père a aimé profondément. En secret puis en lumière. Et grâce à ça, il m'a appris à aimer pareil. Moi. Je ne pus parler, les larmes étaient mon discours. Après. Dans l'appartement de Pierre maintenant nôtre. Par testament. Nous trouvâmes la toile achevée, nous trois. Entrelacés dans un tourbillon de bleu. Symbole d'une famille recomposée. L'hiver post-Pierre fut un deuil lent. Comme un vin qui mûrit en cave. Martin et moi. Gardiens de son legs. Nous partageâmes l'appartement du 7e, lui reprenant la galerie avec une fougue nouvelle. Moi fusionnant mes designs dans ses expositions ou des affiches inspirées de nos souvenirs. Des couleurs vives contre les abysses de Rothko. Les nuits étaient dures, je me réveillais en sueur. Hanté par le sauna. Par ses mains sur moi. Martin. Sentant ma détresse. Glissait parfois une bière sous ma porte, à papa. Et à nous. Notre amitié. Forgée dans le feu. Renaissait plus forte des dîners complices. Des balades vélo où nous évoquions Pierre sans amertume. Le scandale du tabloïd s'était estompé. Remplacé par des articles élogieux, l'héritage queer d'un galeriste visionnaire. Martin. Assumant publiquement notre histoire. Organisa une expo thématique, Amour interdit, de Brockbach à Paris. L'étoile hurlait notre vérité au matoile nu en pièce maîtresse. Et la foule applaudit. Touchée par l'humanité brute. Lors du vernissage.
Martin leva son verre, à l'amour qui transcende. À mon père. À Nico. À nous. Les larmes coulèrent. Collective. Cathartique. Ma vie. Transformée. S'épanouit en douceur. Un nouveau flirt? Peut-être. Avec un artiste lyonnais croisé à la galerie Eugène. Fougueux. Mais sans l'ombre de pierre. Pourtant. C'est lui que j'emportais partout, dans mes rêves. Dans les jazz new-yorkais que je jouais au piano de pierre. Dans les lettres qu'il m'avait laissées au Vigrand. Mon Nico. M s'enchaîne. Martin. De son côté. Se lança, une relation avec une critique d'art. Stable. Hétéro comme lui. Mais ouverte à nos confidences. T'as raison. Frangin. L'amour. C'est pas possessif. C'est libre. Un an jour pour jour après sa mort. Nous retournâmes à Deauville. La maison. Louée pour l'occasion. Nous enveloppa de souvenirs. Assis sur la plage. Face aux vagues. Nous répandîmes ses cendres un rituel païen. Inspiré des films américains qu'il adorait. Au vent. Papa, murmura Martin. Et le sel marin emporta les gris. Ce soir-là. Dans le sauna rénové. Nous nous assîmes nus d'âme. Sans vapeur. Juste la vérité. Merci d'avoir aimé mon père, dit Martin. Et toi? D'avoir été là pour nous deux. Nous nous embrassâmes sur les joues? Frères éternels. Paris. En cet automne 2025. Me semblait neuve, les feuilles rousses dansaient. La scène chantait des romances. J'écrivis un roman à notre histoire. Romancé. Avec des touches de jazz et de toile tourmentée. Publié modestement chez un éditeur indépendant. Les critiques parlèrent des humanités poignantes. À la française mais avec l'âme d'un road movie yankee. Martin. Fier. L'offrit à ses vernissages, lire pour guérir. Aujourd'hui. À 27 ans. Je marche le long des quais. Un café à la main. Le vent portant des brides de jazz. Pierre n'est plus. Mais il vit en moi, dans chaque amour osé. Chaque pardon conquis. Martin est mon pilier. Notre lien indéfectible. La vie. Ce sauna éternel de vapeur et de révélation. M'a appris que l'amour gay. Filial. Interdit n'est pas une ligne droite. Mais un tourbillon. Et dans ce tourbillon. On renaît.